Yun guys, nakadali din oh. Ter, abante ter! Abante, abante! Malayo, malayo. Okay. Ano? Ito si pare kong akak oh. Asan na yung kuya natin? Ito pare. Aboton, aboton. Ano pa rin? Gulasan niya pa rin, gulasan, gulasan. Nandiyan pa pa rin, nandiyan pa. Uy, gulasan oh. Ito guys, laki naman guys. Sige pa rin, tanggalin. So yun guys, yan lang ang pamain niya oh. Yan oh. Pantiks lang yan. Puti pink.